Oke guys, saatnya kita ngasih obat ya buat Romi nih. Obatnya nih obat antibiotik karena kemarin tuh sudah di steril. Oke, follow me. Wow. Nih kucingnya nih, namanya Jerome. Oke, kita minum obat dulu ya. Nih, kita minum obat dulu ya. Ini nama obatnya. Kita kocok dulu. Sebanyak 2 mili aja ya guys. Terus ternyata Romi suka ya mainan. Oke. 2 mili ya guys. Tuh 2 mili. Seperti anjuran dokter ya. Ini untuk Romi minum ya. Oke, sekarang Romi ya, minum obatnya. Minum. Minum obatnya ya. Ya, Romi pinter. Ya, anak mama pinter ya. Pinter. Enak ya rasa. Romi suka. Rasa strawberry. Nah, Romi suka ya. Mau lagi obatnya. Besok lagi ya. Kamu suka ya? Oke guys. Selesai sudah ngasih obatnya nih buat si Romi ya. Nih tuh. Ya, yang paling ganteng anak mama. Dah. See you tomorrow. Hai, Kiss dadah. bye. Jangan lupa like ya dan subscribe. Nih, Romi. Nih.